Manipur ki puwari da leirakhiba miyam ki mihut na sem Leingak lonsing da Houjik oiriba Chief Minister gi matam asina Khwaidagi Shonbani ama oire Haina United Naga Council UNC na Maral Shirakle wafama singarang bitiang khulda kovra ki team amana naga ki khulngakpa volunteer ama hatkhiba masung ngasi ayuk anganbada naga ki luchingba sing Imphal la detain tawkhiba duga mari leinana United Naga Council na thadorokpa cherol amana phongdorakpani UNC ki cherol asina makha tana hai CRPF ki kovra unit singna none sub division da paksana search operation chathaduna naga ki khulngakpa lanbilung riamai hatkhiba ki thodok adu state na sponsor tawba mihat mepun gi thawongni maram aduna thokriba thodok adu ki teksak pumnamak state Leingak amadi security force na pugadabani Amarom Naga leader Singh Oriva RNCM ki President KC Sevio, RNCM ki General Secretary Gailunchung Kamay amadi JTC ki General Secretary Dr. Aku Nyumibu ngasi ayuk angan bada Manipur Police Commando na Imphal la detain tawkhiba adu pangdabagi thawongni kaina thangda thadorakraba luchingba sing adu lailon wifi da thokhiba thodok adu gidamak achuma wail fangnanaba Chen Chongliba misak ngaktani state asida leirakhiba democracy ki Leingak lonsing da Khwaidagi Shonba Leingak ki sakta masi Houjik Chief Minister oiriba Y Khemchan gi matam asida uba fangli Cherol asina makha taraduna chahi asigi February gi tang 3 tagi naga sing gi mathakta foreign amasung state ki khud kayana hingsa gi thawong kaya chatharakle masida suda yauba KNFP gi Kedar Singna naga ki micham kaya faba masung hatpada chenai haibasi India Leingak yauna malingbi miyam pumbana khangnarabani adumak pungasi fauba naga taruk tamthina hatkibagi achuma wail fanghandana thamli suda yauba kuki lalawlup singna Manipur gi yelhomi singda terrorist ki thawong kaya chatharaklabasu India Leingak ki agency singna naga gi area da oina military gi thawong kaya chatharaga leiri asigumba michang mikhai naiba thawong sing asi INC na hakchina lawi aikhoi gi miyam gi punsida singnarakpa khudingmak tuminna yenglaga leithokpa ngamloi maram aduna naga gi miyoi sing mikup na hom sing na leibiyo aikhoi gi pangan sagatuna manung amasung mapandagi chatharakliba thawong sing amata thengnana bahona minasi haina UNC gi cherol asina makhatari